Bang. Johnny Strong. Kau ngapa, Bito? Aku dak kuat lagi. Jangan mati dulu, Bito. Tiket bioskop kau taruh mano? Di pucuk gobok bawah bingkai foto. Bito. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bito. Nah, ngapo dak biso terbang ini? Oh, Mas Patri no. Oi, Lur, nak ke mano, Lur? Aku nak terbang ke bioskop nah, tapi baterai aku habis. Film nak mulai. Mati lu, ayo, melak aku terbang. Pak, ayo. Pak. Biso dak tau, Rik? Oh iyo, aku baru inget. Aku puaso Senin Kamis, itulah aku lesu ni. No. Nah, Kapten Ampera. Woi, pakau motor tu. Yolah, Yamaha Prigo. Ngomong-ngomong, kamu nak ke mano? Ini nah, kami nak nonton bioskop. Ya Allah, tinggal terbang bae, Doni Stark. Kami kehabisan daya, no. Oh, kehabisan energi. Kau bisa ambek tenago di Yamaha Prigo aku. Wow, energiku terisi penuh. Wow, ay, pergi duluan ya, Tarik. Pergi susul. Baik. Pakai helm dulu kau tu. Siap? Siap. Mano? Kito nomor yongos. Oh, mano ini? Nian, nomor aku, eh. No! Ah, nonton gratis.